Nie mówiła! Taktu. Taktu! Ty śmiesz mówić o takcie! Ty, który taki skandal wywołałeś pod rodzicielskim dachem! Jak się porównuje się po mnie? To nic tylko dom sprzedać i wynieś się do Bruchowic, czy na Załacnego! To moja rzecz! Bezwstydnik! Do tego doprowadzić, żeby mi później byle kto oczy te wygalał! No przepraszam, ty byle kto to jestem ja! A mnie ciocia, żeby starczał tylko moje trzy słowa, żeby ta piękna, romantyczna historia wyglądała całkowicie inaczej! O, to powiesz, to będzie kłamstwo, bo takiej jak ty nikt nie uwierzy! Kłamstwo! Zmyślałam, że ty wiesz, że Hanka wiedziała. Twoja matka wiedziała. O tobie, Hance, już dawno temu. Dawnie! To nieprawda! Prawda! Przez palce się patrzyło, ale jak się grunt pod nogami wali, to na Zbyszka, to na Hankę. A to ładna historia, w jakim celu? Żeby cię, kochaniutki, w domu zatrzymać. No. Nie, nie Zbyszek, ona kłamie! Nie kłamie! Naprawdę mówi, to bardzo na mamę nową radość, patrzy się, ona kłamie! Nie kłamie! Prawdę mówi! Ja to ciebie. Ja to wiem, to co tak pełza, tak brudno te powiedzie, co by za ścianę będę mnie wyszło! Hanka! Wyszek! A czy mam cię wiedzieć, co ja zrobię? Czy mam cię wiedzieć, co ja zrobię? Ja się z Hanką żenię! Rany boskie, ślad mnie trafi! Przyjdę ci buta! Oni mele, to się tutaj robię! Hanka, rzuć te łachy, zostajesz tutaj na zawsze! Kiedy mi pani by powiedział! Staję się z tobą żenią! Ja nie pozwolę! Felicja! No ty, Felicja, tyś ty wiedział, co, jak ci twój syn daje na synową? Muszę się przecież, człowieku, ty jesteś ojciec, przeklin, nie chodzi, co? Może się upamiętam! To cię na nic nie zna! Jezus Maria, jak mi się to zapyta, jak moja synowa, co? To powiem wam, może nie z domu, ale z chałupu i to będzie najgorsza kara. Hanka padnie i to lubi proszę o błogosławieństwo. Ale ty sprecz! Felicja, podrzeknij się! Nie ma wszyscy diabli! Siadaj, że do mowa w mamy teraz. Zbyszko, pamiętaj ty się! Siedź i ruszaj się! Nie, kucharka idzie otworzyć i powie, że obie panie Dulskie przyjmują.